Televidentenan, den oranan di mardugá outoridat diferente departamento di Kuerpo Polisial a drenta un adrès aki na Uruguaystraat. Aki ta tin sorpresanan ku a tuma lugar ku a kapta nos atenshon i ta p'esei mes nos a buska kontakto kaba ku e top di hustisia, Ministerio di Hustisia, despues ku ya kaba ainda nos no logra haya e informashonnan total di parti di Kuerpo Polisial, ounke ya un algun informashon nos a haya pero den su totalidat ainda nos no a hay'é. Pero nos ta hunto cu Minister di Husticia, Minister Meester Dòkter Andres Arthur Dowers, cu ya caba pa duna Aruba e prome informacionnan ariba loke a sucede. Un accion den oranan di marduga, loke a capta atencion ta e cantidad di hende na un adres. Conta nos, ta berdad? Sí, sí, nos a informacion madruga cu despues cu autoridad a drenta haciendo investigacion a bin constata cu na un adres ta tin ariba 50 hende. I ta un kas normal ke men ora bo mester komprendé ku esaki ta algu ku no por. Tambe a konstatá ku tin hopi diendenan aki ku no ta dokumentá na e sitio aki. Esei ta buta ku diferente otro departamentonan tambe a kai aden i awor aki ta prosesando e personanan ku a permanesé aki na ilegal. Nos ta duna atvertensia basta dia kaba na esnan ku ta sostené e atrakadornan, sostené esnan ku ta bini kinan pa hasi malu, hòrta, trese droga etsetera i nos ta ripará ku kada bes di nobo ora bo hasi un akshon hustisial bo ta konstatá ku tòg nan no a siña For di loke nos papia ku nan. E echo ku nos a haña e grupo grandi aki awe ta buta ku e informashon tin ku bai ben mas pafó pasobra ku m'a bis'é kaba ku nos lo bai den kuadro di mensahandel, mensensmokkel, persiguí esnan ku ta fasilitá e ilegalnan pa por keda i por abusá di nos pueblo i awor aki nan ta hopi bisto ku e mensahenan ku nos a manda no a wòrdu kaptá dor di hendenan akinan. Nos a mand'é un bia mas i mi ta spera ku den dianan i oranan nos dilanti ku Spera ku tin mas hende lo wòrdu detení tambe den kasonan aki, òf por lo ménos wòrdu nan ta mester determiná komo sospechoso i despues di esei mi ta spera ku e señal ta bayendo djaki tambe kla pa e otronan ku ta hasiendo e mesun kos aki pa nan stòp, pasobra ta únikamente si abo ta fasilitá un persona ke por keda akinan ku lugá e keda, nan ta fasilitá nan ku outo, ta fasilitá nan ku informashon riba nos negoshonan ku nos tin nos pais, fasilitá nan ku mapanan pa nan yega i pa nan hasi daño na nos pueblo, mi ta spera ku e señal ta kla mandá. Nos mes mester stop di hasi e kosnan aki pa asina e por proteha nos pueblo. Un kas 50 hende stranhero indokumentá e ta un señal hopi straño si hende ta yega komo turista i ta keda atras nan ta wòrdu yuda lokalmente tambe. Klaro esei ta un kos ku nos bisa kaba i ta p'esei tambe nos a dirigi nos maneho i di informashon tambe basta dia ariba esnan ku ta sostené. Bo a mira algun dia pasá ku polis no únikamente a detené esnan ku tabata kometé atrako of kier a bai kometé atrako pero a detené tambe vários otro persona lokal ku tabata sostené nan gruponan grandi di hende. Prizon kompletamente yen p'e echo ku ta detenendo awor aki nan tur esnan rònt di e e kriminalnan tambe. I un kos importante ku mester menshoná Spita ku algun dia pasá na Boneiru na momento ku un persona a fasilitá un atrakador pa bini Kòrsou pa bini Boneiru despues e persona aki a tira un polis mata. Hues a duna esun ku a fasilitá mas kastigo ku esun ku a kometé e krímen di di doodslag mes. Ke men ta spera ke nan ta kuminsá komprondé ku ta únikamente si abo ta duna nan outo, duna nan lugar di keda, duna nan arma, duna nan otro kosnan ku nan tin mester pa nan por kometé nan krímen, ta esei ta e úniko manera ku hende por bini di afó kometé krímen aki nan. Pasobra hende no por yega di di un otro pais kompletamente prepará i sa unda e mester bai kometé atrako. Ke men no siendenan ku ta fasilitando esaki, nan konta ku nan tambe ta yega pariba. Danki. Esei ta Minister Meester Randers Arthur Dowers, pero mi kolega Elton Malone ta bai huntu ku mi akinan pa nos drenta un rato bai na e adres kaminda for di sinku di mardugá outoridat ta drenta huntu ku arestasi tim mirando ku e lugar ta será ku hero ku kandal. Arestasi tim a drenta ta tin kuerpo spesial rubano departamento di droga wara nos kosta un kandidat di departamento pasobra nan a bin prepará pa kualke situashon. E ta un adres Uruguay sat kuater. E casa di un chines. Chines ta facilita un local pa asina huur esaki y cada camber, cada sala nan a haci camber. Nan ta huur cu un hende. Ocho camber gehuur na ocho diferente hende cu despues ta pak e lugar cu hende indocumenta na e adres aki. Y den e caso aki nos ta bay wak si nos por haya Esnan ku ta responsabel pa asina papia ku nan, aparentemente nan lo ta paden, esaki ta e adrès, i nos ta wak si nos por haya nan pa haya nan vershon. Esaki ta e kas kaminda 50 hende tabata wòrdu hinká pa asina por biba. Nos ta sa si nos por haya nan. Esaki ta e forma. Wak, akinan bo ta mira ku hendenan por drumi den un pida lokalidat. E kas aki ta esun ku polis a drenta awe den oranan di mardugá. Nos no sa si nos por topa ku nan paden. Asina aki, ta un bista. Esaki ta e forma ku hendenan ta biba, e ilegalnan i dokumentá. Esaki ta djis pa bo haya un idea mas o ménos. Esaki ta un kushina. Aha, komo bai? No, no, ta bo mes, ta. No, ta bo menos ta busca. Pa nos conversa un rato. Kiko, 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 kiko pasa eigenlijk? Tin conversa cu jongen. Ja, basta Bo sa djis splica nos un tiki, no? Ok, djis bo, si bo djis splica meta bon. Esei ta pues e persona cu ta responsabel pa e cas, e ta e persona cu ta atende p'e chines, loke ta e parti di e cas. Bo ta mira cu tin delco, tin cantidad di cosnan na e cas aki, e airconan pone kinan, diferente ocho camber nan so a confirma cu tin kinan. Anto e forma cu nan ta acomoda tur hende den e casnan aki, No ta e forma responsabel pa biba. Bo por mira kushina, bo por mira kuantu kama tin bentá riba otro. I patras tambe tin vários otro kosnan ku e chines lo ta hür ku un lokal, ku ta e persona aki ku ta handle pa nan. I por mira kuantu kos tin bentá aki aya. Pues esaki ta e situashon na e adrès Uruguay Uruguaystraat kuater. I nan ta hasiendo limpiesa awor aki paso e mes a bisa nos ku e lugá aki ta nan ta laga e lugá tur na werki. E ta hür ku un hende i e hende ta bin ku un kantidat di otro hendenan ku ta akomoda wòrdu akomodá i awoki durante razzia resultá ku un kantidat di nan ta ilegal na e adrès aki. Esaki ta e adrès ku outoridat a drenta durante oranan di mardugá, a kibra kandal, a drenta i asina pone manga riba un total di sinkuenta persona indokumentá i investigashon lo kontinuá pa mira kon por ta posibel ku Un chines ta hür e kas ku un lokal i e lokal ta pak e lugá ku un kandidat di stranhero indokumentá. A hür e ku probablemente shete pa ocho hende, anto e ocho hendenan aki kada un ta pusha seis hende den e kamber aki, den e kambernan òf den e kushina òf den e sala. I manera bo por mira ku no ta un forma pa biba si bo mira kuantu kama di bentá riba otro di un forma inkorekto ku no ta un forma pa Hende, un ser humano biba aden. Nos keda pendiente pa wak kiko mas lo sali for di e kaso serio aki na Uruguaystad 4 na Playa. Keda pendiente. Esaki hunto ku Elton Malone, Nalo Smith Andrade pa Telenoticia.